Kardom adaba birtalong pen niliklar EDBP non birtang ton pen arjuitha.
West Karbi Anglong Dwaramla MEC constituency ke paru Bhok Song Hornbill Pathok Lamalong Arkoya Chekloni Phai Thom Kebre Siarni KACC Empen Longle Pata Ake Joypen Keronpon Purthimia Kimang 1.0 ahut tami Karbiang Long Arlo 1 lakh sose Longle Pata Inglong aso tumaphan ronpon lo Laso phi puthot Purthimia Kimang 2.0 pen penang ana constituency long ake joypen Longle Pata ronpon lo Laso phi puthot pinini phai thongke brai siarni Dwaramla MEC constituency arlo tami 3157 hem to maphan ake joypen Longle Pata ronpon lo Bangso Longle Pata ake joypen ke ronpon lake ke choki jun tami council pensi pipon lo ke dam ke wang tami council pensi pipon lo lapen Longle Pata phan tami rongara datum sikai sita pinang ne pensi pipon lo pusi CM Dr. Tuliram Rong Hang pen than pon lo Angrum pet pen 3157 atuma phan ronpon lo prang la so prang da Purthimi kemang 1.0 lo ke suri force se abang kuang pia tumpan inglong aso tumpan an ron ponlo pinida dak pangrum pet pen Purthimi kemang 2.0 lo Dwaramla konsensi angkangano 3157 bang kuang pia tumpan ake joy pen Longle Pata Karbi Anglong Autonomous Council pen ake joy pen Longle Pata ke dakter lak India angkanglong beleg-beleg step tu beleg-beleg Autonomous Council sita Cape Autonomous Council long ta ake joy pen Longle Pata ron pe pin la ke dam ke wang pen chenglok lada kota na ke chendu ke choge juna phanta Karbi Anglong Autonomous Council pen si La pena ki joy pen Longle Pata ke long pona jok Dwaramla constituency ra tum pen KACC M Dr. Tuliram Rong Hang phan kachuru alam the pajirpon Jai Megalong Aluhiaman pen KACC M Dr. Tuliram Ronghang WKA BJP President Rodib Ronghang Locally M Prabhat CH Taro EMD Uping Maslai Board Chairman Skedo An Lapen Kaprek Man Peng Kedo Atum Chetongdun Hamren pen Chandra Singh Ronghang Lapen Borthol pen Priyanka Balmiki KTV News Pinya Birta ke lan sikang tonlo dumi thak mi kardom